الإعلام هو نافذة مميزة ليتعرف العالم على أحوال كل بلد. نلتقي اليوم مع إعلامية مميزة تعمل في التلفزيون الشيشاني الرسمي، لم تترك قرية ولا مدينة ولا جبلا إلا ذهبت إليه لتنقل واقع الأسر الشيشانية في البلاد. نلتقي اليوم مع الإعلامية الشيشانية المشهورة رئيسة سادايفا. أهلا وسهلا ومرحبا. هل يمكن أن تعرفينا على نفسك، دراستك، عملك، مراحل تطور عملك؟ Со Нохчийчохь Хьалха-Мартан кӀоштана чу йогӀуш ю, Нана Гихта олуш юрт. Вай махкахь шиъ бен юрт яц, Нана аьлла дош хьалхара олуш, Нана Чечен ю, Нана Гихта ю. ХӀинца инзаре адам долу оцу юьртахь. 40-45 эзар адам. Цигахь йина а ю, кхиъна а ю, дешна а ю, дешна яьллачул тӀаьхьа гӀала деша еана Нохчийн пачхьалкхан университете. Хала хенаш яра, тӀом дӀабаьлла мур бара, ша кхиар хӀума, сан дешар совет заман бер ду со оцу хенахь, дукхахболчу нахана хаьа, дешара, дешан чӀогӀа тӀедам тӀебохуьйтуш зама яра иза. Вон доьшуш долу бер емал деш дара, вон деша мегаш дацара, ша долу бер дешна хила дезаш дара, муьлхха а яздархо вевзаш хила везаш вара, говзарш евзаш хила езаш яра цо яздина йолу. Цуьнан дахар девзаш хила дезаш дара, тӀаккха иштта ца хилча магош дацара, ша совет Ӏедал иштта дара. ТӀаккха хьалхарчу, лакхарчу классашка со яьлча, Ӏедал доьхира, кегаделира, шадерг даьржира, доьшуш, ца доьшуш, хьалахӀоьттира. ТӀаккха кхидӀа дешар дуьйцийла а дацара. Нийсса со яьллачу муьрехь тӀом белира Нохчийчохь. ТӀаккха и цхьа шо собар дина, оцу тӀеман кӀуьрехь собар дина, уггар и тӀом мах баьллачу заманчохь, 1995-гӀа шо ду-кх иза, оцу хенахь юха дешар дӀадоладелира сан, дешар мур дӀаболабелира сан. ХӀинца дӀа ойла йича, тхан денийна ойла йича, цхьа турпал нах хилла-кх уьш, оцу хенахь дешар дагадогӀу хан яцара, цхьа кханенга болуш болчу сатийсамаш лиъна хир ду-кх царна. Гуттар а цхьана эшшарехь лаьттар дац кхара. Цхьа дика агӀо хир яц те боху хир ду, сайга ойла йича, со яхьар яцара, со хӀуттар яцара. Бер оцу муьрехь, оцу кӀур юкъахь деша дахийта. И дешна болуш болу мур бийцича-м иза Ӏадаваллал хӀума ду, хӀунда аьлча дуккха олалла ма дарий, тӀаьхьа цхьа а паргӀато яцара, цхьа а маршо яцара хьан, я куьйга лаца, хьалаца, я Ӏамат яц хьан. Оцо хьан хьехархочо хьан дуьйцург дӀаяздо ахь, юха уллера даза дисина, хьайца цхьа бер хӀума цо хьайга лохьа аьлча, яла аьтту бац хьан, хӀунда аьлча цо сарахь хьан Ӏамо хӀума яц и цунна дӀаелча. Корехь бӀаьрг бац, клеёнкаш туьйхина. ТӀера дӀайогӀуш хӀумаш яц, Ӏен тӀехь шело ловш догӀуш хи дац, ламазан паргӀато яц. Цхьа а я яа хӀума яц, я яа хӀума яа эца дала ахча дац, некъан дала ахча дац. ТӀаккха и хӀинца хьо гӀала чу ваьлчхьана дуьйна, 10 а, 15 а иза, мо, дозанхой буй церан, хьан вай чу бахкийтина болуш болу. Уьш дегӀе хьоьжуш, чу хьоьжуш, жӀаьлеш хьекхадолуьйтуш, оцу автобус чу и бераш Ӏадуш, и хӀумаш хуьлура, хийла елхарш хуьлура, хийла чу етташ хуьлура бераш долччий. ХӀетте а цхьа тамашийна Ӏадина хӀумаш санна. Иштта и дешарш дӀа чекхдевлли, хала атта. ТӀаккха сан ирс хили, оцу муьрехь, оцу халчу муьрехь уггар гоьбевлла вай махкахь бевзаш болу яздархой, гоьбевлла вай махкахь бевзаш болу журналисташ сан хьехархой хила. Сан и ирс хили, уьш хӀинца дукхахберш боцуш бу царна юкъе, Дала гечдойла царна. Уьш хӀун адамаш дара хьуна аьлчи, хӀинца-м алапан дуьхьа олий ду дукхах долуш долу хӀума. Цу хенахь алапа дацара хьуна церан луш. Юха тӀаьхьо доладелира 100 туьма, 100 туьма ахь дӀадоьлча, дӀалечи, 5 доллар ду-кх иза. 100 туьма цу хенахь, хӀинца хӀокху заманахь ахь лечу, баттахь 100 туьманах мах болх боху цара, бераш Ӏамадора цара. Ца Ӏамадора цхьа термерам, яккхий говзарш юьйцуш, баккхий Ӏилманчаш буьйцуш, хилларш дуьйцуш, вай истори кийсакаш юьйцуш. И дерриге шайн дахар дагадора цара оцу берийн хӀора, оцу дарс хьоьхучу заманчохь. И гӀеххьа тӀехула дийцина ца Ӏаш, и цхьа кӀорггера, цхьа доггах дуьйцура цара. Хьан и хьажар дуй, хьан, муха ала иза, хьуна воха ца лаьара, дӀаверза ца лаьара, кхечуьнга берах Ӏехавала ца лаьара хьуна, хьан хьажар цунна тӀедоьгӀна хуьлура оцу шийла чохь. Иштта куьйгаш хӀухх бохуш, куьйгаш дохадеш, хьекха а деш, Ӏара багара Ӏа а оьхуш, мел шийла яра иза. Цхьа къе хӀума дара, цхьа къе хӀума. Ну, тӀом болчу заманчохь массанхьа а долуш цига ду-кх и тӀом болуш йолу. ТӀаккха и тӀом дӀабелира, мелха меттигаш аьлла, тӀаккха долийра. АлхьамдулиллахӀ, вай къоман ша башхалла хӀун ю? Хьо хьайн хьал толучу заманчу, хьайн уллерниг, хьайн гергарниг, хьайца доьшуш верг, хьайца хьалавахьош хьо. ТӀаккха йоӀ хӀума маьрша ма даций, тӀаккха хьайца деш болу кегийчу наха а, зудабераша а шайн аьтто хилчий хьо дӀавоьхура, хьан волу хӀокху белхан меттиг ю хьуна олий. Хьалха дела, шолгӀа, сайца дешна долу бераш бахьана долуш балха нисъелира. ХӀинца кегийрхой министерство ю-кх иза, цигахь яра цхьа кегийрхой телевидение олуш яра-кх иза. Цигахь кхаа шарахь болх бира аса, хӀинца юьртахь кхиъна волчун гӀала, суна гӀала муха йовзуш ю, суна хаза гӀала гина яц. Со кхуьучу заманчохь юьртахь кхиъна ю со, юха суна гӀала йовзучарахь, дийна цӀа доцучу гӀала ю-кх сан гӀала, хӀинца со кхуьуш йолу гӀала. ЖӀаьлеш ду, шайн аьтто болу-болуш дӀахӀоьттина, и базарш ю, доьхна некъаш ду, йоьхна гӀала ю, цхьа мокха юьхьаш йолуш адамаш ду, сингаттаме адамаш ду, беламе цхьа хӀума дац, самукъадала цхьа хӀума дац. Жималлам, бераллам хилла сан, делахь, кхиазхой йолуш йолу юкъ юй, иза кхиазхой, оцу йолуш йолчу юкъ, и хилла яц, самукъане хилла яц-кх иза. ТӀаккха и дацара даим деша лаьара, даима цхьана хӀуманна тӀекхача лаьара, довза лаьара, хӀуманна сутара вара, хӀума довза лаьарна сутара вара, цу заман сан хенара мел долуш долу бер. Суна хууш яц и сенгара схьадар. Еша лаьара, даим деша лаьара. ТӀаккха эццахь белхаш беш, кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа хӀинца Путь канал ю-кх вай. Цигахь цхьана шарахь, эха шарахь Гуьмсехь яра и цу хенахь. 2009-гӀа шо ду хьуна иза. Юха дехьа елира. Цигахь цхьана шарахь, эха шарахь болх бира. Цига дехьа йоккхуш, юха со Ӏаш Гихтахь ма ю, Гихтархьа гӀала а веана, гӀалара Гуьмсе чӀогӀа беха некъ бу, де дӀалоцуш. ТӀаккха сан аьтту буьйхира, аса элира, тӀаккха со дехьа ялае, со кхечу канале аьлла. ХӀинца со йолуш йолчу Грозный канале дехьа яьлла, 12-13 шо ду со цигахь болх беш йолу. Алхьамдулиллахь, цхьана денна олий иза, хӀинца стажераш аша муха олу ца хаьа суна, цхьа мур дӀабаллалца, балха Ӏамабаллалц алапа доцуш дӀаэха веза-кх. И де доцуш, хьо дӀа ма ваханехь дӀаэцна ю. ХӀун бахьана долуш эцна? Нохчийн мотт болуш бахьана ду-кх. Соьца йолуш йолу говзалла яц, хӀунда аьлча суна мегарг сайн белхан хьал довзий, и ша буьйцуш болчу меттан хазалла йовзий, езий, и бахьана долуш Дала цхьана денна эрна лелар доцуш, алапа лелар доцуш, кхаа меттехь балха дӀаэцна, белхаш бина ю, тахана эццахь ю. ТӀаккха Делан лаамца хӀокху республика хьакъ йолу журналист аьлла, 2012-чу шарахь и сийлалле тӀегӀа а елла, кхин лакхе йоцуш хьал ду иза хӀокху махкахь. Алхьамдулиллахь, хӀинца сайн долуш долчу хааршца а, Дала сайна деллачу хьуьнарца а, сайна тӀаьхьа тӀебогӀучарна а, сайгара дӀаэца, хьаэца Ӏилма долуш дерг, со дийна мел ю бохуш, и тахана а дуьйцуш Ӏаш ю-кх, йоккханна сайн яцахь а делахь, суна юххе хӀоьттина, юххе ваьлла, 10 шо бен ахь ца даккхахь, 5 шо бен ца даккхахь ахь, соьгара долуш дерг суна дайнарг, хӀунда аьлча хӀокху махкахьа со кхачаза юьстах хир яц, цхьа наггахь ерг бен, цхьа наггахь ерг бен Дала рицкъ язъян. Иза а цхьа кханенна аьлла, цхьа рицкъан Дала охьайиллина хир ю, кегий кӀотарш хир ю-кх уьш. Массо а эвлахь хьеший бу, массо а эвлахь бац цхьа цкъа-шозза вахана, шерашкахь хӀоттаделла гергарло ду, чуьрнаш бевзаш. Иштта цхьа Дала иман, беркат деш лелочух мотт бахьана долуш. Мотт бахьана долуш. Хьайн къоман мотт бу-кх, хьо цу къоман векал ю аьлла, билгалйина ма ю Дала.